Club Junta, building better Africa. Ziko la Malawi mogwirizana ndi maiko ena wonse pa ziko lapansi. Lero pa 9 December ndi siku lokumbukira nkhani za corruption, ziphuphu ndi katangale. Ndipo kuno ku Malawi siku limeneli likukumbukiridwa pamutu onena kuti kuneneza ochita katangale ndi ntchito ya wina aliyense kapena udindo wa wina aliyense. Muchizungu tikunena kuti reporting corruption is a duty for all. Mukonza kuona kunena kuti ndi mutu wabwino kwambiri umene utasatiridwa ndiye kuti dziko likonza kutukuka. Koma kuno ku Malawi mutu umenewu si wa Malawi ayi, mutu umenewu si woyenerera, mutu umenewu a duty for all ndi mutu okwanira kapena ofunikira kwa maiko ena osakhala kuno ku Malawi. Paja ku Malawi ndi ziko limene limapanga zinthu zabwino, amapanga mapulogalamu abwino, koma implementation kulibe. Ndipo ine ndimadabwa kwambiri ndikamamva kuti ziko la Malawi lili nawo pa ndandanda omenyana ndi corruption. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri, limene likhoza kukula kuisa ukamaliganizira. Chifukwa nkhani za corruption kunoko zangokhala pa pepala, koma kuti tizichite practice ayi, kunoko sizikanayeneranso kuti anene kuti ziko la Malawi lero lili kujoinana ndi maiko ena kuti akumbukire nkhani za katangale ndi ziphuphu ayi. Kunoko mukanayika mutu wanu onena kuti siku la lero ndilokumbukira phwando la ndalama. Ziko la Malawi likukumbukira phwando la ndalama ndi kuba, ndiye kuti zikanagwira kunoko. Chifukwa kuchokera 2020 kuzafika lero mu ulamuliro wa Chakwera, tinati tifusane a Malawi mopanda za chinyengo. Mundati mundifuse ine ndikuwuzani kunena kuti kunali bwinonso nkhani imene iyi yomenyana ndi ziphuphu ndi katangale ikanangosiyidwa kuti aliyense azingoba mmene angabere. Chifukwa akanakhala kuti anthu ife timakhala serious, number 1 person kuyambisa ku seriousness yo akanakhala Chakwera, nduna zache ndi anthu ena akugwira ntchito za boma. Koma mukayang'ana a president, mukayang'ana nduna zawo, anthu onse okuba okhaokha, palibepo wabwino. Andi sindikuonapo chifukwa chonena kuti ziko la Malawi lizikapitiriza kumaononga ndalama ndikumanena kuti kuchita commemorate mwambo umenewu kapena siku limene lothana ndi ziphuphu kuno ku Malawi. Inuyo mukanangonena kuti mwapita kusalima kuti mukapitirize kuba makobiri ndikumakanyengana kumeneko, osakhala kuti mupulumuse mtundu wa Malawi. Ku Malawi kunoko palibepo mtsogoleri wa ndale amene atazapulumuse ziko lino apart from kuba. Kutereko onsewa mukuwaonawa akunjoyawa, achina Chakwerawa, achina nduna zawowa, maudindo onse akukang'anirana ndi awa a opposition wa, nkhani yake ndi ya ndalama kuba. Corruption ya kuno ku Malawi ndi nkhani ya anthu osauka. Ukakhala osauka ndi pamene umamangidwa, koma onse olemera samamangidwa. Ndi chifukwa chake mu ulamuliro wa Chakwera kunali 84 cases ya corruption. Yonseyo anayikhululukira, anatengatengamo ndalama, akugawana ndalamazo, lero ankuka na anjoya. Tikunena pano president wokubayo ali ku Arab Emirates kuti akagule mafuta. So kairo akumeneko, president wakumeneko wakana kukumana naye. Lero akupanga madiru ndi amwenye, ndikumanama kuti amene ndi His Excellency Thani Bini Ahmed. Faje president kapena minister wa foreign trade ku Arab Emirates amachedwa Dr. Thani Bini. Ndipo ine nditawayimbira foni kuafusa andiuza kunena kuti ifeyo ngati Arab Emirates tili ndi deal ya mafuta ndi ziko la Nigeria. Ndipo mwezi uno ndi pamene Nigeria iti yambe kuchita supply mafuta ku Arab Emirates. Ndiye ifeyo tikagulisa mafuta kwa ndani.
chachiziwikire ndikunena kuti ndi diru ya boma ndi boma yalephereka, diru ilipo ndi president Chakwera ndi mwenye. That is why inu amene mmaziwa kuwerenga tachitani Google Dr. Tani Bini mumuone nkhope yache, ndi uyo amene wajambulisiwa ndi president yo mumuone nkhope yache, mupeza kuti uyo ndi mwenye. Ndi anthu osiyana awiri. So pano ngati president ali pasogolo kuba ndiye kuti zikolo liyenda bwa anthu ayendesa bwanji zikolo nawonso angolowerera moguba momo. That is why kafukufuku amene wapangidwa wapeza kuti ku nthambi ya polisi kuwame komanso ofesi ya president ndi maofesi amene ali wokuba kwambiri muno Malawi. Choncho ine sindikuonapo chifukwa chonena kuti Amalawi anthu akapitirize kumakumbukira siku limeneli. Inu mukanakhazikika pa nkhani yokuba siku limeneli lili pa 9 December muzikumbukira kuba, mukanamazalemba choncho kunena kuti siku la lero pa 9 December ndi siku limene dziko la Malawi limakumbukira kuba. Choncho tikunjoya kwambiri dhani kuti muzikatenga magalimoto. Ndiyetu kuli ndipiti wa magalimoto abandi nkati ame kumene koko kusangala, ndipo salima yonse yazaza kuzaziratu zulo pakana lero. Ena swagona konko, ena atenga matenda kumeneko, ena maukwata ayamba kumeneko kusangalira ndalama za boma. No wonder economy ya ziko lino si kuyenda. Lero tikumva Reserve Bank akunena kuti malinga ndi ndondomeko yofuna kuteteza chuma, lero litikulamula kunena kuti ma diplomats wonse kapena ma ambassadors azitenga ndalama $15,000 pa mwezi ikakhala bungwe kapena ofesi, koma akakhala munthu azikakasha $3,000 pa mwezi. Ndipo motero kuti anthu ambiri ma ambassadors ambiri ni ma individuals amene ali amayiko akunja amene akugwira muno ntchito m'Malawi munomo akuganiza zosamuka kupita ku Zambia, South Africa ndi mayiko ena. Pamene pafika Malawi pawafika pa ugalu chifukwa cha usogoleri wolephera. Even nkhani za corruption zikanakhala kuti tinazo serious. Izi zikuchitika ku Meki ndi Anabelo Talimanja anayenera nthawi zino atamangidwa. Uyu akufuna kumalankhula mwa matama kumauza Malawi kunena kuti tamva kuti ati ana akulembesedwa amene ali ndi umboni atibweresere, taona ka video kena kana. So pano umboni acho umene ukufuna iweyo nduti ngati waona ka video kale ka mwana atalembesa nde ukaitanisezo kapena ukalembe press statement kunena kuti ifeyo ameki tikufuna amene ali ndi umboni abwere azaonese umboni umenewo ati ana akulembesa ndi amene ali ndi umboni wa ana abwerese. Uchisiru kapena chani? Kodi ziko ili ndilolozedwa kwambiri ziko lotembereredwa chifukwa there is no way wewe uzikafusa mafuso nena kuti amene ali ndi umboni abwerese. Iwe utaona kale video zokuti azibale ako akulembesa ana iwe suziwa. Pano pati kunena pano pangakhale chisankho chimene chichi chayamba kulowa mipanda 49 mu ameki komanso wa NRB akumalowa mipanda ya anthu a MCP ndi kumalembesera ku mipandako. Ndipo iweyo Anabelo Talimanja munthu amene ndiwe munthu omvesa chisoni kwambiri chifukwa amene unayenera to stop talking nonsense ndi iweyo. Taonapo ifeyo munthu chanzika ndikajambulisa kawiri ndikungosintha mayina zina lomwero kungosintha madate ujene zina lomwero koma madate ndikukhala osiyana. Iweyo utalembesa kumene koko nde uzikati nyasa ife kumanena kuti amene akufuna amene ali ndi umboni atibweresere ati umboni umene ukufuna iweyo opitirira zonunkha zimene mukupanga kumene konde ziti. So kairo tili ndi opposition amene aliyese akupanga zache. Ndipo mkati mwena a opposition akumapezeka kuti masana akuoneka ngati ndi a opposition, usiku akupita kumakagwirizana ndi boma.
kuwapweteka amalawi aliyense akufuna azakhale president ndiye sokatula ziko la Malawi. Anthu onsewa muwaonawa kutereko kulimbanirana maudindoka sakulimbanirana chifukwa cha iwe ndi ine, akulimbana chifukwa cha mimba mwawo ndi anawo. Olo nkhondo inati ibwere kuno ku Malawi ati azathawe ndi iwowo, azatisiya ife muno m'Malawi. Soka ilonso tili ndi amalawi omvesa chisoni amene akulolera kumakalandira 1000 imene solo sugar sakukwana ndikukagulisa chovotera chawo, ndikukagulisa chovotera chawo ndi neti, kukagulisa chovotera chawo ati kumva kuti ati apasa ndalama za mukulu, kukagulisa chovotera chawo ndi kamba kapena ndi soya pieces. Ziko la anthu omvesa chisoni. So nkhani zimene timanena ife tikamakuuza ni kuti ziko ili akulira mulirani mamafia ambiri simmakhulupirira. President Chakwera ndi mafia kopya, mumuone amene wajambulisa naye uja ndi mwenye weni. Ziko la United Arab Emirates president waje wakana kukumana naye. Komanso Dr. Thani bin Ahmadi ni munthu ochepa thupi, tamuguguleni paujeni pa YouTube pomuone kunena kuti Dr. His Excellency Dr. Thani bin Ahmadi ndi ochepa thupi, asakunamizeni kunena kuti ameneyo wajambula naye ndi Ahmad, ameneyo ndi nduna ya foreign trade ku Arab Emirates bo. Ndipo mukafukufuku wanu mupeza kunena kuti ziko la United Arab Emirates lapanga ubale ndi ziko la Nigeria. Ndipo izi akukunamizani Chakwera ziakunama zikunena kuti akufuna akapange diru yabo ziko ndi ziko ndizonama akanizidwa kumeneko. Auza kuti sopano ife diru yathu tikupanga ndi Nigeria, ndiye sopano tizipanga ndinu chifukwa chani? Ngati kungabwere diru ya mafuta ndiye kuti Achakwera apanga ndi amwenye, ndipo ndiye kuti mafuta wazigulidwa modula kwambiri azibapo ndalama zambirimbiri. Ku Malawi kuno ndi ziko lotembereredwa, asogoleri athu onse osusa komanso olamula chidwi chawo chili pa ndalama, chidwi chawo chili pakuba, alibe chidwi chofuna kuteteza Malawi amene akuzunzika siku ndi siku, amene alibe mankhwala muzipatala, amene ana ake akuphunzira malo ovutika, chimanga kulibe, fetereza ndi uyuyu. Mafumu ena akuti munthu ukapita kuti ukagule fetereza akukuuza kuti ugule matumba awiri a fetereza oberekesa ndi okulisa uperekeso chani 30,000 ina. Kodi tikuba kuti sikunasiye pena paliponse? Lero tikamayiona ati bungwe la Anti-Corruption Bureau za uchisiru zeni manyaka eni kunali bwino Anti-Corruption Bureau itangothapo, chifukwa ena amene amakhala ngati ma investigator kumeneko anachosedwa konso chifukwa chofuna kufufuza chilungamo. Ku Malawi kuno ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri, ziko limene asogoleri ache wonse ndi okuba okhaokha, ngakhale olowama wa Mulungu ndi okuba okhaokha. Ena ndi awo anapita pafupi ndi pa summit mu Chesium kukayitana anthu onse opemphera ndikumakauza kumeneko kuti inuyo kuchokera lero muzilalika za Chakwera ndipo musazalole muchali chimwanu kulowa opposition, muzipanga za Chakwera basi tizikupasani ndalama, ndipo musamamvere namiwa ndi Boni Kalindo ndi a satanic. Zoona akunkuyu inuyo mukandinenene kuti wa satanic, zoona Brian Kamwendo mukandinenene kuti ndinamiwa kuti ndife a satanic, a Sheikh Abbas mulibe manyazi. Tazingoja ni ndalama zanuzo pakana kumutenga mwana wa president kukalowa naye kumeneko ndikumala nkhula za mbwerera zanu. Mutenge ndale ndi Chikristu ndikupemphera muzisiyanise. That is why kunkumano kwanuko machalichi eni a genuine ngati Roman Catholic, Seventh Day, Anglican sana bwereko. Munadziwa kunena kuti amene jasama panga zopusa ayi, koma munatengana nokhano kati ka pastors fraternal ndi awa CCAP ni
machali chena osaziwika bwino pakana marastameni kukalowa nawo ku holo ya kunchesi pa summit ndikumawuza zopusa koma ndemwe apanikatu kupanika kwenikweni china chilichonse chimene mukuchita mungogwidwa andi kuberatu munthu umayenera uzibera uli ndi backing koma pena paliponse mungotukwanidwa zoona zake ndi zimene zikuchitikazi kupita kumangochi kutukwanidwa mutawapasa anthu ndalama kupita kwa chinsapo kutukwanidwa mutawapasa anthu ndalama akuluakulu a MCP akamafusidwa kumanena kuti ayi anthu ena anapangana kuti azikatukwana president koma andale mphamvu zikachuluka ndinu anthu omvesa chisoni kwambiri ndi apa Afrobarometer yakupengesani mukunena kuti ayi zimene zozo ndizonama achita kupangana kuti aisogoze DPP MCP ndi chipani chokhacho chimene chinayenera chiwine ine ndivomerezane nanu kunena kuti Afrobarometer ija ikuyenera isogoze MCP chifukwa muchonse kumbali yokuba ndinu muli pa nambala 1 kubera zisankho ndinu muli pa nambala 1 china chilichonse mukupanga za chinyengo ndiye tinene lizoona kumbali ya imeneyo Afrobarometer ijayo mukuyenera kusogola ndinuyo enawa ayi kusavomereza andale ndimuthokoze kwambiri Agnes Nyalonje minister woyamba kuchita resign mboma ndalama zikukoma akanakhala kuti anthu ena onse amapanga zimenezi Malawi ali bwino koma osewa ndi afiti okhaokha akufunamo ndalama anthu azingovutika kuyang'ana m'maprison mmene anthu akuvutikira kuyang'ana apolisi mmene akuzunzikira kumalandidwa ndalama akakagwira ntchito mabwana awo kuwalanda ndalama ndizomvesa chisoni kwambiri kaye amene agwira ntchito za mekizi mukapita kubanje uko anangolandira 420 ina yonseyo ameki anaiba akuluakulu akumeki ndiye ngati wakumekiyo ndi akuluakulu ena akuba ndalama za apolisi osalipira angayendese chisankho munayenera Malawi muyang'ane patali kuti Anambelo Ntalimanja walephera kuyendesa zisankho kuno ku Malawi koma vuto life ya Malawi tinafasa kwambiri uchisiru kha tinapempheredwa kwambiri koma tinafasa mopusa izi zopusa zikuchitika kumeki izi sizingachitike ziko lina lililonse chisankho chomachita kuamba kubera kuchokera day 1 pakana siku lomaliza Amalawi tinafasa kwambiri ndipo ife Amalawi ifeyo anthu omvesa chisoni Boni Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Njeza village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa. Club Junta, building better Africa.